Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Pinih ajeng angga panuréksa sané wangiang titiang. Taler Ida Dané sareng sami sané suksmayang titiang. Ring galah puniki, titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Siap Selem. Ada tuturan satua madan I Siap Selem. Ia ngelah pianak kapitu, ané paling cenik madan I Doglagan, krana ia lén mentik bulu. Sabilang wai, I Siap Selem ngalih amah pati joh ngliwatin pangkuh. Sedek dina anu, I Siap Selem ajak pianakné ngalih amah pati ka dauh pangkung. Saget langité magludugan, gulem badeng leteng, angin ngelinus kenceng. Mimih, tolih ja langité adi badeng leteng, gulem tebel, langit magludugan, mirip lakar tuun ujan ané bales. Kéto pianakné ané kelik. Mimih, tiang takut. Lakar pelusan iraga di jalan. Kéto pianakné ané cening. Cening, cening pianak mimih ajak tiang. Yén iraga jani mulih, umah iraga joh ngliwatin pangkung. Yén iraga mula ujan, padalem I Doglagan ia nak tusing ngelah bulu. Nyanan ia licitan, kedinginan, nyanan bisa ia mamasin mati. Paling ngelah, iraga jani jaan madulungan malu ditu, ento ada umah di sisin pangkung. Lantas I Siap Selem ajak pianak-pianakné kema ka umah ané ada di sisin pangkung. Subané neked ditu, I Siap Selem ngomongin, "Jero, jero, sané madué umah puniki, dados titiang madulungan jebos driki?" Kéto baos I Siap Selem. Saget pesu méong ané madan Méng Tiuk. "Eh, Ibu Siap Selem, apa kalut kalih mai?" Kéto betakon. "Jero, jero Méng Tiuk. Icén ja dumun titiang madulungan iriki, santukan malih jebos pacang tuun ujan sané bales. Titiang sareng panak tiangé kari alit-alit, yén ajak titiang nika nglulu ujan, pedas nika panak tiangé bisa kati mati." Kéto ngolas-olas I Siap Selem. "Oh, nah, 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 mai suba, mai suba matelep ka umah kai. Dini malu maembon, pasti énggalan tuun ujan." Lantas I Siap Selem ajak pianak-pianakné makapitu matelep ka umahné Méng Kuuk. Sing buin makelo, saget tuun ujan ané bales. Langit magrudugan, angin kenceng nglinus. Ané ngranayang pangkungé dadi blabar. Méng Kuuk ngajakin I Siap Selem nginep. I Siap Selem nyak ngajakin nginep, krana ia madalem pianak-pianakné. Kanti peteng, I Siap Selem tusing nyidang pules. Lantas, ia ningeh Méng Kuuk mapitungan ajak pianak-pianakné. Cening, cening, ajak makejang. Petengné né, iraga lakar makan besar. Mirah mémé ngelah panginu gedé, ajak panakné pepitu. Jelas iraga bakalan ngolah petengné né. Mémé, tiang ngidih kibulné, Mé. Kéto pasaut ané kelihan. Mémé, tiang ngidih kampidné, Mé. Kéto ané cenikan. Nah, nah. Adaang malu, sabarin malu. Buin sepan pang peteng, antiang ia apang pules. Sawiréh ningeh munyin Méng Kuuké ané kéto, I Siap Selem lantas nundun pianakné makejang. Cening, cening, jalan malu bangun jani. Méng Kuuk ngrencana bakalan ngamah iraga ajak makejang. Jani cening makeber malu ngliwatin panggung. Cening malu mémé ané duri. Sakabesik pianakné I Siap Selem makeber ngliwatin pangkung. Per. Dak. Apa to, Siap Selem? Kéto petakonné Méng Kuuk. Don jati jenengé, ten don tiing. Kéto pasautné I Siap Selem. Buin pianakné I Siap Selem ané lénan makeber ngliwatin pangkung. Per. Dak. Apa ento, Siap Selem? Kéto petakonné Méng Kuuk. Don tibah jenengé, nepen don dapdap. Kéto pasautné I Siap Selem. Kanti kanenem panakné I Siap Selem suba pada makeber ngliwatin pangkung. Jani enu pianakné abesik ané madan I Doglagan. Satondén ngalahin panakné, I Siap Selem mabesen. Eh, I Doglagan cening. Yén cai tagih amaha kén Méng Kuuk, bisa wani meka daya. Orahang nyen bén cainé pait, beli. Dén ia ngubuh, apang kanti cai mentik dulu. Yén suba cai mentik dulu, ditu lantas cai makeber ngamulihang. Kéto pabesené I Siap Selem tekén I Doglagan. Nah, Mémé, kéto I Doglagan masaut. Lantas I Siap Selem makeber ngliwatin pangkung. Per. Dak. Apa ento, Siap Selem? Kéto Méng Kuuk. Tusing ada né masaut. Apa ento, Siap Selem? Sepi, sing ada masaut. Méng Kuuk ngadén I Siap Selem suba medem. Ngéncolang ia lantas, ka tongos I Siap Selem medem ajak pianakné. Neked ditu, dapetanga tuah I Doglagan ané ditu. Béh, dondonan ané orahang ulung busan, sujatiné I Siap Selem ajak panak-panakné. Mémé, pitiké ané cenikné dogén kanggoang daar, kéto panakné masaut. Ampura, ampura nika, Sang Méong sareng sami. Sampunang ja nika ajeng titiang mangkin, krana bén tiangé kari pait, kari beli, nénten nika jaan ajeng mangkin. Mangkin ubuhin dumun titiang, pang kanti bulun tiangé tumbuh, pang kanti tiang mokoh, wau ditu lantas ajeng tiang, Ditu bén tiangé marojahan ajeng. Kéto pasautné I Doglagan. I Doglagan dueg ia mega daya, apang tusing amaha tekén Méng Kuuk. Méng Kuuk bakatanga geblog-geblog, lantas ia ngubuhin I Doglagan, jelepanga di tengah gulungan, bangina ngamah sabilang wai. Gelising satua, jani I Doglagan sampun mentik-mentik bulu. Kampidné suba tebel, awakné suba mokoh. Kendel gati Méng Kuuk ajak pianakné, lantas ia ngaé basa gedé bakalan ngolah I Doglagan. "Eh, Doglagan, sing buungan cai jani bakalan katampah. Kal kolah nira ajak panak-panak nira." Kéto Méng Kuuk ngomong. "Inggih, durusang nika jero. Nanging sadurung tiang katampah, keberang dumun tiang ping tiga, apang janan bén tiangé ajeng." Kéto pasautné I Doglagan. Lantas Méng Kuuk ngeberang I Doglagan apang tiga. Per, per, per. Lantas I Doglagan makeber. Kegeh gati menceg di batuné di sisin pangkung. Ditu lantas Méng Kuuk nyarap tur nyagrep I Doglagan. Nanging I Doglagan makelid, makeber. Lantas Méng Kuuk dadosné nyagrep batu. "Aduh, giginé kecung," kéto ia Méng Kuuk. I Doglagan makeber ngliwatin pangkung, sambilanga ia magending. Ngik, ngik, ngungak, gigi pungak, ngungak. Ngik, ngik, ngungak, gigi pungak, kukut batu. Kéto upah anaké ané madaya. Ring cerita puniki wénten bebasan. Yén iraga harus selalu nika madué daya upaya, yén iraga nepukin unduk lan nglawan sané makeneh jelé. Inggih wantah asapunika, satua isiap selem sané mrasidayang aturang titiang. Makakirang atur titiang, nénten lali titiang nunas geng rena sinampura. Sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Wah, mantap, mantap, mantap. Inggih, lanturang titiang untuk wimbakara masatua Bali saking Banjar Adat Yeh Kuning atas nama Putu Diah Prabawati. Ini adalah tulisan. Tes, satu, dua, tiga. Om Swastiastu. Wastan titiang Ni Putu Diah Prabawati, perwakilan saking Banjar Yeh Kuning. Inggih, Ida Dané sareng sami sané dahat subaktinin titiang. Sané mangkin titiang jagi ngaturang satua Bali sané mamurda I Belog. Ada tuturan satua I Belog. Sangkala ia belog, krana ia mula anak belog. Sedek dina anu, I Belog geluhin tekén méméné. "Éh, mai cai belog, mai malu. Majalan cai kemu ka peken. Meli bébék itu cai duang bukud. Né aba pipis 10.000 rupiah. Meli né bébék itu dadua cai. Ingetang cai. Ngaba bébék ané to cai mulih ané mokoh, ané baat tur ané seger." Masaut ia I Belog. "Nah, Mémé. Ingetang cai nyén. Da sap. Nah, Mémé." Majalan ia I Belog ka peken, ngléwatin ditu I Marakas Burung. Neked ia di sisin tukad, bengong ia mapikeneh. "Yéh, kénkén caran jani cang ngliwatin tukad. Éh, ligah gati tukadé né no. Aduh." Mara tes ia makeneh, suud makeneh to matindakan lantas ia. Mara menjekak. Yéh, saget maserit ia magelebug. "Aduh, Déwa Ratu, tiang maserit, jani né kénkén né mabubu. Nah, suba éncolang, suba tiang majalan ka peken ngalih bébék." Énggal-énggal majalan ka peken, neked di peken, kilang-kilang kéné. "Yéh, cén né dagang bébék nah? Ané cén né?" Ngalih dagang bébék ento. Oh, né. Neked ditu di dagang bébék né. Matakon tekén dagang ento. "Pak, ada bébék dini, Pak?" "Nggih. Tiang numbas bébék dadua, Pak. Aji kuda besik?" "Éh, cening, nawang sik kuda besik, 4.000 rupiah. Kuda cening aba pipis? Tiang ngalih dadua, tiang, Pak." "Oh, nah, nah, jani jemakang bébéké." Begitu, majalan ia né. Dagang ento bapak to, ngalih nyemak bébék di durin warungé. Begitu tegul bébék ento, enjuhin ia kén bapak ento I Belog. "Né bébéké aba mulih, suba pragat mategul. Bagusang yén cening ngaba da kati ngelék." "Nah, Pak, enjuhin pipis ento, susuk rada pipis ento. Ah, ulihang 2.000 rupiah," tekén dagang ento. Nah, suba lantas ento. Majalan lantas ia I Belog mulih, "Pak, pamit tiang suba. Sampun tiang mayah busan?" "Oh, nah, sampun né. Nah, suba mulih, mulih, jalan mulih." Jalan ia mulih. Neked buin ia di sisin tukad, buin ia mapikeneh, "Éh, buin jani cang labuh dini, maserit, bes kéné puung, bécék sada, aduh." Nah, suba ento, buin matindakan, agét buin magelebug maserit. "Aduh, kénkén inget." Nah, tingalin bébék, "Aduh, makletik bébék tiang, aduh, kénkén carané jani sepuluh bébéké di duur tukad. Ih, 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 ih. Kénkén to bébéké to, ah? Ada kambang bébék, kok. Ih, belog-belog icang ajak dagangé to. Bébék puyung icang baang. Kénkén jani ngorahang ajak méméné jumah. Aduh, Pak, jani icang ngeléh bébéké. Ih, belog-belog icang. Nah, mulih seneng, mulih ngorahang ajak méméné. Mulih ben belog-belog icang né sing ngaba bébék, icang tukah bé ngejuk né. Kénkén carané. Aduh, mulih suba tiang." Éncolang ia majalan mulih, I Belog. Agét neked jumah ia mapangsegan, ia negak di angsana to. Takon méméné, pesu uli paon méméné. "Ih, ih, apa cai belog?" "Aduh, Mémé, lacut tiang, Mémé." "Kenapa cai?" "Aduh, belog-belog icang ajak dagang bébék, Mé." "Belog-belog kénkén maksud cai?" "Éh, aduh, tolong, Mé. Mémé tuni mapesen. Tundén ngaba bébék ané mokoh, ané baat, ané seger. Tawang sing, Mé, belog-belog icang ajak dagang ento, bébék puyung icang baang, Mé." "Aduh, nah, to kéto. Cai, ulian cai né beli." "Apa beli icang?" "Cai, ulian cai né belog. Kéné suba ulian cai sing kén mlajah. Gerik cai rajinin cai mlajah. Pang sareng timpal-timpal cainé to. Dueg-dueg timpal cai, cai paling belog. Aduh. Aduh, kéngkén. Aduh, lacur suba. Aduh. Nah, kéngkénang kadén suba cening. Nah, ulian belog kan ulian kéné buung mémé jani ngolah bébék ento. Inggih, aduh. Kéngkén kadén men madaya ben ngelah panak kéné buku kéné belog. Inggih, alit-alit titiangé sareng sami sinampura. Sampunang alit-alité males belajar. Sekenang belajar. Apang sing cara buku i belog. I ulian belog, kéto badané né. Bébék melangi, bisa melangi, kadéné bébék puyung. Nah, jani, ulian to anggon contoh, pang to iraga. Cara napa adané, cara i belog, belog-belog anak masih nyén. Nggih, Ida Dané sareng sami, ampurang titiang. Antuk nika lisin satua titiangé, tiang puput parama santi. Om Santi Santi Om. Suksma. Inggih, semeton titiang sareng sami ngiring nglanturang indik nomor 3 niki nggih. Perwakilan saking Banjar Adat Kayu Putih atas nama Ni Ketut Sriwati. Niki betul-betul paiketan kaum istri pada belakang niki. Swastiastu. Rahajeng siang semeton sami. Rahajeng. Punapi gatra? Seneng mirengang satua nggih? Ai, nggih, yén seneng, mriki masatua sareng tiang mangkin. Inggih, mangkin titiang ngaturang satua sané mamurda I Siap Selem. Ada katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem ngelah pianak pepitu. Ané paling cenika madan I Doglagan. I Siap Selem sawai-wai ngalih amah kanti ka dauh jurang. Disubané neked di dauh jurang, mimih demen atiné I Siap Selem nepukin maman ané jaen-jaen, saluira cara sabatah. Buah pasranting sakéwala nadaksara, langité gulem, krebet jedar, geruduk jedar. Mémé, mémé, apa munyiné to, mémé? Tiang takut gati, mémé. Masaut panakné I Siap Selem ané kelihan. Pak, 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 tekap. Mémé, mémé, tiang takut masih, mémé. Jalan mulih, mémé. Ujan bales tekané, mémé. Masaut lantas I Siap Selem. Cening-cening ajak onya, sawiréh langité gulem, sinah suba lakar ujan gedé blabar, sing nyidang iraga ban ngliwat ka dangin pangkung. Paling melah, jalan jani ngalih paembonan. Ndén-ndén malu cening. To, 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 ditu ada pondok aukud. Jalan-jalan cening. Maembon ditu di pondok ento. Majalan lantas I Siap Selem ngalih pondoké punika. Sané ngelah pondoké punika tusing ja ada lén. Tuah I Méng Luur ané madan I Méng Kuuk. Suba neked di pondoké to, ngomong lantas ia I Siap Selem. Om Swastiastu. sané madué pondoké niki. Dados tiang maembon nggih, duaning niki ujan bales. Réot. Tak. Pesu lantas ia I Méng Kuuk. Méong. Méong. Ih, cai I Siap Selem. Nguda tumbén cai mai? Nah, ada apa né? Masaut lantas ia I Siap Selem. Jero, Jero Méng Kuuk. Dados tiang maembon driki di pondok jeroné. Pedalem panak tiangé nu cenik-cenik ujanan. Wih, saking demené I Méng Kuuk ada mamaan. Kéné kenehné Méng Kuuk. Mamaan jani paling melaha, ajak jani I Siap Selem maembon dini. Masaut lantas I Méng Kuuk. Nah, Siap Selem. Pedalem panaké ujanan, ajak panaké maembon, to kema laku di paon, apang angetan. Majalan lantas ia I Siap Selem ngajak panakné ka paoné I Méng Kuuk. Suba lantas peteng, I Siap Selem muyang sing nyidang medem. Dingeha lantas parembugé I Méng Kuuk ngajak panak-panakné. Cening, cening panak mémé, né mémé ngelah mamaan jani. To I Siap Selem ngajak panakné pepitu. Sinah nyanan lakar sagrep. Ajak uning. Suba jani raba ngaé kasur rajan. Kal anggon ia bé tutu. Dingeha lantas kén Siap Selem kéto, ngincegang I Siap Selem nundun panakné. Cening, cening, pianak mémé ajak onya. Bangun cening, iraga nak kal amaha kén I Méng Kuuk. Suba kéto lantas, paling melaha, jalan jani makeber ka dangin pangkung. Nyanan mémé lakar nutug uli kuri. Makeber lantas panakné Siap Selem. Prrr, prrr, cabas. Matakon ia I Méng Kuuk. Siap Selem, apa munyiné Siap Selem? Masaut lantas I Siap Selem. Don nyuh jeneng nika ulung. Buin panakné I Siap Selem makeber. Prrr, prrr, gabas. Buin ia I Méng Kuuk matakon, Siap Selem, apa buin munyiné Siap Selem? Saut ia Siap Selem, don timbul jenengé ulung. Buin lantas makeber panakné I Siap Selem. Prrr, prrr. Siap Selem, apa munyiné Siap Selem? Don top jenengé tumpak. Disubané kéto, nu lantas I Doglagang dan aukud. Matuturang lantas ia I Siap Selem ngajak I Doglagang. Cening, cening I Doglagang. Sawiréh cening sing ngelah bulu, sinah cening lakar kalahin mémé. Sakéwala, mani yén cening amaha tekén I Méng Kuuk, dueg-duegan yén cening aba daya cening. Orahang yén getih ceningé nu pait, bén ceningé beling cening. Disubané kéto, makeber lantas I Siap Selem ngalahin I Doglagang. Prrr, prrr, suak. Siap Selem, apa munyiné Siap Selem? Siap Selem, tusing ada né masaut. Ngénggalang ia I Méng Kuuk ka paon ngelogin I Siap Selem. Sakéwala tekejut ia I Méng Kuuk, I Siap Selem tusing ada di paon, ané ada tuah Doglagan dogén. Kéné lantas ia I Méngkuk. Cai doglagan, sinah suba jani cai kal amah gelah. Masaut lantas I Doglagan. Jero, jero Méngkuk. Sampunang ja mangkin tiang tampaha. Sawiréh tiang tusing misi bulu. Getih tiang nu pait. Buin tiangé nu beling, jero. Paling melaha, ubuh malu tiang. Apang tiang gedé, apang misi kampid. Disubané tiang gedé, ditu, ditu maka jaen buin tiangé. Percaya ia I Méngkuk kén munyiné I Doglagan. Sabilang wai ia ngineng amah, semengan, sanja, kanti lantas ia I Doglagan gedé. Kéné lantas ia I Méngkuk, cai Doglagan, mapan cai jani suba gedé, sinah jani cai kal tampah gelah. Né bakso rajang suba ada, sambel matah suba sedia. Cai lakaran anggon gelah bé tutuh. Suba kéto lantas, masaut ia I Doglagan, jero, jero Méngkuk. Nyanan yén pas nampah tiang, keberang malu tiang ping telu. Disubané kéto, mara ngenjang gati buin tiangé, jero. Buin ia Méngkuk percaya ngajak I Doglagan. Keberanga lantas ia I Doglagan. Prrr, prrr, prrr. Saget tegeh gati tambungné I Doglagan ngenjak di duur batuné. Sepanan ia I Méngkuk nyagrep. Kadénanga I Doglagan ané kacagrep. Tau-tauné batu ané kacagrep. Ento ngranang giginé pecah tur pesu getih. Makeber lantas I Doglagan ka punyan kayu sambilanga magending. Semeton, uning gendingné Doglagan? Jalan magending bareng-bareng, semeton. Ngik, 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 nguk, ngak, nguk, ngak, ngut, ngut, batu. Malih pisan, semeton. Ngik, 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 nguk, ngak, nguk, ngak, ngut, ngut, batu. Makeber lantas I Doglagan ka dangin kangkung ngalih méméné. Inggih, wantah asapunika sakan titiang, unteng kadi satuané wau punika, nénten ja tios wantah. Yéning iraga malaksana becik, rahayu sané kapanggih, kénten taler, yéning iraga malaksana jelék, sengkala sané kapanggih. Inggih, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Inggih, titiang lanturang malih indik wimbakara pasatua Bali. Perwakilan saking Banjar Adat Tengah atas nama Ni Komang Wiratmini. Ini adalah urusan. Om Swastiastu. Titiang saking Perwalian Banjar Tengah, tiang Ni Komang Wiratmini, jagi ngaturang satua sané mamurda I Siap Selem. Kacerita mangkin wénten katuturan satua I Siap Selem. I Siap Selem madué panak pepitu, sané paling cenika madan I Doglagan. I Siap Selem jemet pesan ngalihang panakné Neked kanti ka dauh jurang. Neked di dauh jurangé, I Siap Selem demen pesan atiné ningalin buah kéné liu, tetaniné di punyan kayuné madémpél. Terus sabatahé gémoy-gémoy cara tiang semeton. Ritatkala deng demené I Siap Selem ngalih amah sareng pianakné, tau-tau langité peteng, kruduk, cetar, cetar, cetar. Dan kebetulan. Keras bikin kruduké. Masaut panakné ané paling kelik. "Mimi, Mimi, apa kamu ini, Mimi? Takut ya, Mimi?" Terus panakné ané nomor dua masih masaut, "Mimi, Mimi, nggak boleh, Mimi. Ujan tekané bales ento, Mimi." Di kenehé I Siap Selem, yén né jani lakar mulih, sinah panakné I Doglagan to. Tomplok ujan, buluné lekisan. Sing itu ah, ia sing ngidang lah. Ia ngliwat pangkung, buluné lecitan. Cening-cening, jak onyo. Jalan-jalan jani ngalih pemponan, sawiréh langité suba peteng né, cening. Nah, tun, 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 tun. Ada ento kubu. Jalan-jalan kema madunungan. Neked di kubuné ento. Om Swastiastu. Jero, jero, sira sané madué pondok puniki? Dados ja tiang mriki madunungan sareng pianak tiangé, jero. Suit. Pesu nika ning lan pondoké nika. Tuah ning lan pondoké Mén Kuuk sané mawasta Mén Kuuk. Eh, nyai, nyai, Siap Selem, nyai. Ini nyai mai Siap Selem. Jero, jero, dadi ja tiang madunungan mriki, jero. Sawiréh ujané bales nika, jero. Di kenehé I Mén Kuuk. Aget-aget né mai ada né. Aman-aman kang pésta-pésta jam jalan. Oh, lantas kéto, ngelisin, "Mai, mai, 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 dini lakon Siap Selem, riki, riki lakon, mai." Di paon nyai ditu madunungan ajak pianak nyainé pang anget, kema-kema lakon Siap Selem. Di subané Siap Selem macelep. Marembug I Mén Kuuk ajak panakné. Cening-cening pianak mémé. Nyanan iraga ngelah bé siap ka pepitu, pepitu ada ning to di paon. Jalan-jalan ngenah péstané. Saut panakné ané paling kelih. "Mémé, mémé, tiang baang kibul-kibulné, mémé." Terus panakné ané nomor dua masaut, "Miau, mémé, mémé, tiang udah kampil mémé, amat tiang tentaki né." Jangan saut dari hati né. Tenang, tenang, cening, nyanan-nyanan iraga liu pokokné ngelah béné. Pireng satuan I Siap Mén Kuuk né, tekén I Siap Selem. Takut dalam hati Mén Kuuk nundun panak-panakné. Cening, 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 pianak mémé. Jalan-jalan cening, jalan mageduli dini. Sinah iraga nyanan bakal tampahin né. Keber lantas panakné I Siap Selem saka besik. Prrrr, suit. Saut, takon ia Mén Kuuk, "Siap Selem, Siap Selem. Apa to munyiné Siap Selem?" Dong tiing jeneng ulun. Apa bén munyiné Siap Selem? Don nyohé ulung Mén Kuuk. Lantas kéto, keber panakné telu. Set, set. Apa bén to munyiné ulung Mén Kuuk? Nah, anu Siap Selem. Don tep tulung Mén Kuuk. Kanti panakné nomor enem. Sedih lantas atiné ia I Siap Selem. Ningalin panakné ané doglagan nyidang makeber. Terus, I Siap Selem mabesen tekén pianakné. "Cening, cening I Doglagan, bén jeg bén kalahin mémé I Cening. Duegang cening iku daya dini. Orahan mémé lagi mun-mun lagi tampaha cening. Orahan bén ceningé nu pait." Suud lantas mabesen kéto, I Siap Selem makeber. Ser, suud. Ngolah sia Mén Kuk ka paunin. Ditu dapetanga suba I Siap Selem Siwada. Ané ada panakné I Doglagan. Nah, né si mémék Doglagan né, suba sing misi bulu, malu jani penampah. Tampahang suba né I Doglagan, sawiréh suba ada bakso to di paon. Saut lantas panakné I Doglagan, "Jero, jero Mén Kuk, sampunang dumun tampah tiang jero. Sawiréh buin tiang ngilu pait jero. Ubah kan tiang nika jero pang kanti tiang mabulu, pang kanti gedé pang jani nika buin tiang jero." Daweg sekat punika, I Doglagan terus bangga amat kanti ia gedé mokoh. Nah, gelisin saku, suba mokoh ia I Doglagan, jani kantin ia suba tampaha. Aduh, aduh, garing. I Doglagan pun ngomong tekén Mén Kuk, "Jero, jero, sadurung nampah tiang, ngidih tulung kebenang tiang pang telu jero, pang jani san buin tiang, pang ilang pait buin tiangé." Ser. Pang telu ampun ia keberang. Ser. Kanti nika tegeh, tapi keberang né pang telu ia I Doglagan, langsung I Doglagan malaib mulih ngalih méméné. Dakep ia nyaru, nakep I Mén Kuk, nakep I Doglagan. Nyané dakep batu. Terus, ditu Mén Kuk gendingané tekén I Siap Selem. Ngak ngik, ngak gigi pungak nakep batu. Ngak ngik, ngak gigi pungak nakep batu. Nggih, sapunika, Bu. Inti dari mas satuan tiang puniki, sampunang nika mraya corah, jujur nika malaksana sarahina-rahina mangda panggih rahayu. Suksma. Eh, lemek, lemek. Inggih, semeton titiang sareng sami, nggih, lanturang wimbakara masakla Bali saking Banjar Adat Bali Sepuh atas nama Luh Parwati. Ini adalah dari saya. Niki minab satur kedekatan wayang. Banjar Dahin Kepuh, pacang masakla Bali sané mamurda I Timun Mas. Pirengang mangkin nggih, alit-alit seneng mirengang satua nggih. Pirengang jani mémé kal masatua nggih. Kacarita di sisin alasé ada umah aukud, katongosin ban anak luh balu, tusing ngelah pianak. Pas cuma rupa. Tur geginané ia ngalih saang di alasé kal adepa ka peken. Hah? Oh, itu Pak. Lupa. Carita jani gelisin satua, mén kaadanin. Ya. Ia kaadanin Mén Sari. Gelisin satua, Mén Sari luas ka alasé ngalih saang kal adepa ka peken. Ditu ia saget neked di alasé, kaget maklecet bangkiangné ia I Mén Sari. Aduh, aduh sakit, tulung, tulung. Yén jani bangkiang sakit, kéngkén caran ngalih saang, apa kal adep ka peken, apa kal jakan mani jumah, kéto abetné ia Mén Sari. Saget teka angin ngelingus. Wuh. Hé, apa nyai kalih mai? Adi mai nyai bani ka umah wakéné? Kaget kéto munyin I Raksasa. "Ih, tiang, tiang raksasa. Tiang Mén Sari, tiang ngalih saang," kéto munyin ia I Mén Sari. "Ih, bani nyai ngalih saang, dija panak nyainé?" "Tiang sing ngelah panak, I Raksasa." "Ih, apa, adi bisa nyai sing ngelah panak? Yén waké jani ngamah nyai, sinah tungak ikin awaké. Sawiréh kulit nyainé katos. Nah, né jani, kebaang nyai jani batun ketimun, aba nyené mulih. Ditu buin mani, batunné ketimun, kal mabuah ia liu, abesik ada ketimun mas, ditu kal nyai ngelah pianak." Ngéncolang bes kendel sakéwala, mabesen ia I Raksasa. Yén buin mani, suba nyai ngelah pianak. Baang maumur 15 tiban, baang ia waké ngamah pianak nyainé. Kéto munyin ia I Raksasa, kliwat kendel ia I Mén Sari, kal ia ngelah panak. Ngéncolang sing makeneh ia kén munyiné I Raksasa. Ngéncolang ia mi. Lantas abana mulih. Disuba neked jumah, empuk buah timun to ka I Mén Sari. Kriak, wak. Mimih Déwa Ratu, tengkejut ia I Mén Sari. Kaget sajan ada panak. Kéné ia Mén Sari. "Cening putri ayu, pianak mémé. Cening, cening. Né jani cening suba dadi pianak mémé. Jani cening kaadanin I Timun Mas. Gelisin satua, buin maniné, I Mén Sari mabesen kén I Ketimun Mas. I Ketimun Mas suba, jani ia mayusa 15 tiban. Punyah ia I Mén Sari, jani payu suba ka I Ketimun Mas amah ajak I Raksasa. I Mén Sari mabesen ia ka pianakné Timun Mas. Cening, cening Timun Mas. Né jani mémé pacang luas ka peken. Nongos cening jumah. Da pesan ya cening ngapakang jelanan. Yén sing mémé ngeluhin cening, cening. Inggih mémé, tiang bakal ngijeng tiang jumah mémé. Ngéncolang I Mén Sari luas ka peken. Kancinga jelanan I Timun Mas sing bani pesu. I Ketimun Mas kaliwat takut ya, saget bin isep teka ya I Raksasa. Adi gedé kéto munyin. Iya, udah i mémé teka. Tusing bani I Ketimun Mas ngégegang jelanan. Nengil masih ya I Ketimun Mas di jumah. Ngéncolang, magedi ya I Raksasa. Putri Ayu, ampakin ja mémé jelanan. Ngéncolang ditu I Timun Mas ngintip, oh, né ya i mémé. Langsung saupa panakné I Mén Sari. Kekendelan, cening, cening, né mémé suba teka uli ka peken, né mémé suba ngaba gap-gapan, jaja laklak, orok-orok miwah sumping né ning. Bareng-bareng ya I Mén Sari ngajeng jaja uli peken, gelisin satua, suba peteng, ning, mirip né suba peteng, jalan mai jalan sirep, mani pang nyidang bangun semengan. Sirep ya I Mén Sari. Sari. Sing amah I Ketimun Mas tekén I Raksasa, tundéna ya kema ka gunung. Di semengané matuturan ya I Mén Sari kén I Timun Mas. Mangéncolang lantas I Ketimun Mas kema ka gunungé ngalih sang pendéta né kal anggon nangkal pang sing ya amaha ka I Raksasa. Gelisin satua, mulih ia I Ketimun Mas, kendel méméné, panakné teka selamat rahayu. Nah, Ning, Ning, né jani cening suba maan bekel, pang sing cening amah kén I Raksasa. Né jani, mémé luas ka peken, bagusan cening ngoyong jumah. Da pesan nyanan cening ngampakang jelanan, lamun sing mémé nyanan teka. Ngéncolang gelisin satua, ngéncolang I Mén Sari buin luas ka peken, saget teka buin I Raksasa. Cening, cening, putri ayu, ampakin ja mémé jelanan. Jangin munyin, nyak cara mémén. Mesu ia I Timun Mas. Saget saupa I Timun Mas langsung plaibanga ka alasé. Jerit-jerit ia I Ketimun Mas. Tulung, tulung, mémé, mémé, tulungin tiang, tulungin tiang. Sing nyidang, sing nyidang ben makelid ia I Ketimun Mas. Inget ia I Ketimun Mas, banga bekel petang bungkus, ané abesik batun jagung, entunganga to ka I Ketimun Mas, wah. Jeg mentik buah jagung, ditu ia kelangen I Raksasa ngamah buah jagung. Suba lantas laut, suba lantas kéto, malaib nyidang ia I Ketimun Mas, malaib ia telah punyan jagung, buin bara ia I Ketimun Mas, buin jejeh ia I Ketimun Mas. Aduh, tiang takut, né ping kalih, entunganga batun ketimun. Meliah buah ketimun ditu, buin ia I Raksasa ngamah ketimun. Kelangen ia terus ngamah ketimun. Nyidang ia I Mén Sari, I Timun Mas malaib. Buin né pang telu, saget buin bara ia I Timun Mas. Entunganga uyah ajak I Ketimun Mas dadi yéh pasih ané gedé. Ditu kubek-kubek ia ngelangi I Raksasa, jerit-jerit ngeluhin ia I Timun Mas. Nyidang masih ia ben nguber. Ané seduri né pang empat, serok entunganga I Timun Mas. Kaget meliah dadi tanah, meluap. Ditu ia I Raksasa sing nyidang majalan. Ia ngangsang majalan, ngangsang kelem, sing nyidang ia nguber I Ketimun Mas. Disubané kéto, makelo-makelo, kelem ia ditu I Ketimun Mas. Né jani, Ketimun Mas suba ia selamat, sing nyidang amaha kén ia I Raksasa. Inggih, asapunika satua sané aturang titiang, kirang langkung titiang nunas rina sinampura. Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas sinampura. Om Santi, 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 Om. Luar biasa, luar biasa. Luar biasa. Nggih, titiang lanturang malih siki niki. Nomor undian nomor 6, Ni Putu Sukarini saking Banjar Adat Brahma. Nggih, dalam jurusan. Om Swastiastu. Majeng ring angga panuréksa sané dahat kusumayang titiang, Ida dané pamilet acara Wulan Basa Bali sané tresna sihin titiang. Ring rahina becik puniki, prasida antuk titiang jagi ngaturang nyarengin wimbakara antuk masatua Bali. Sané mamurda Ni Tuung Kuning. Dugi malu, ada bebotok kembar madan I Pudak. Sadina-dina, tuara bisa nyemagain lén, lénan kén matajén mamotohin. Ngawit ia ngelah kurungan tuah ada dua. Né jani, suba bek natahné misi kurungan. Kurungan kancingan, sorohan, lan suat saluiripun. Kurnané ané sedeng beling gedé sadina-dina, bangin kurungan nyampatang tainé. Kacerita né jani, I Pudak lakar luas matajén joh. Sekondén ia luas, mapesan jani kén kurnané. Yan, mani, beli nak lakar luas matajén joh. Kondén karuanan pidan beli lakar teka. Pét pradé pianak iraga lekad sekondén beli teka, dingehang pabesen beli. Yén muani pianaké, bagusan pesan nyara, sawiréh ia kal pewaris beliné. Kéwala, yén luh, matiang. Kéto pabesen I Pudak. Méh, tengkejut pesan jani kurnané I Pudak mireng buka kéto pabesen. Beli. To ja beli mabesen kéto, beli. Luh muani pianaké nak patuh, beli. Ané penting rahayu pianaké, beli. Wéh, yén ngorahang luh muani patuh, bukanan luh muani. Yén luh kenyel iraga miara, suba gedé gelah timpal. Judeg, da cerewet, dik-dikin ngomong. Kiriang, kiriang, apa saluir beli? Saluirin ketikénan, ababan beli lakar kemu luas tajén. Yan, ingetang to, padukan beliné, dong sapin. Suba jani I Pudak jalan matajén. Tusing makelo, buin keloné kagén lekad suba panakné. Mih, jegég pesan panakné I Pudak, kulitné putih gading. Kendel pesan kurnané I Pudak. Wiréh suba rahayu slamet lekad pianakné. Kéwala, ada né ngaba ia sebet, ngaba sedih. Inget tekén pabesen kurnané. Duh, cening. Lajur pesan I Déwa né. Wiréh ada pabesen bapan ceningé buka kéto. Kadi rasa sing nyidang mémé lakar nglaksanayang pabesen bapan ceningé. Sambilang ia sedih, tur mapineh-pineh, méh inget ia tekén ngelah umah, ngelah mémé, ngelah mémé, ditu lakar pianakné kingsananga. Pianakné adanina I Tuung Kuning. Gelisin sabuk, majalan suba jani kurnané I Pudak kemu umah méméné, neked umah méméné, kendel pesan ia dadongné Tuung Kuning, wiréh ia suba ngelah gaul dadongné, suba gaul né, dadong gaul. Ngayah di krama, dadi pakis budaya. Pokokné nu gaul lah dadong. Ditu kendel pesan ia, méh Yan. Aduh, jegég pesan cucun mémé. Nyén adané Yan? Mémé, Tuung Kuning mémé. Yan, adi mémé nepukin wayang cara nak sedih, apa to ngaran Yan? Ditu kurnané I Pudak nuturang pabesen I Pudak buka kéto. Ih, buduh kurnan wayang Yan. Enak cingakin gerik. Kudang-kudang daksina. Tunas sentana. Jani suba sentana matiang. Buduh kurnan wayang Yan. Kéwala, wayang da sangsaya. Nah, jani mémé lakar ngempuang cucun méméné dini I Tuung Kuning. Mos wayang melingetan. Kéwala Yan ingetang pabesen mémé Yan. Wiréh jani cucun méméné nak nu cenik, ia nu perlu. Yéh nyonyo, sob-sobin bang yéh nyonyo persis stunting. Itu masih ingetang, mémé nak nu ngadén makrama, masuk PKK, ada program pemerintah. To, pang sing kanti mémé absén, ya, sing lagi ke ngetang wayang mai mulih nyob-nyobin cu. Eh, mémé. Titiang jagi pacang nglemang yang mulih, Méng, nyobin pianak tiang. Ya, mulih lakunané I Pudak, kadén ia I Pudak pan mulih bin mani, bin bulan, bin taun, kondén masih ia madén mulih. Suba lantas kéto, I Tua Kuning urusina tekén dadongné, ditu ia ajaina nulis Bali, maca Bali, masatua Bali, sahanané apang bisa ia nawangin aksara Bali. Tur ajaina ia magending, alit-alit uning magending aksara Bali. Ngiring magending. Sastra wadah kelakutus ikwastaning miwah panganggennya luh jejeh gedong keling ikhlas suku lawanannya. Surang pepet wong rere menyarengin akéh dagingnya, sepen simpen jati ati, apang cening énggal bisa. Majalan galahné laut jani gelah suba I Pudak uli matajén. Méh, liatné salah, kompékné mentungan. Makejang mentungan. Tuh ciri apa? Kumoto kalah tuh. Méh, ané takonin ia malu, panaké. Bén, kénkén panaké? Ampura beli. Eluh panaké. Kénkén, suba kematian wayang. Suba ketek-tek wayang. Suba kebangin kurungan liné onya. Kondén masaut kunané Pudak. Suba saut dina kén kurungané I Pudak. Kukuruyuk. Bapak té, aring-aringé dogén teka. Anaké bisa ngonitu umah dadongné. Méh, geger pesan I Pudak, laut kunané tundén ngalih pianaké kema. Kanti pang telu malipetan bin mulih bin ngalih panakné, kondén masih I Tua Kuning nyak mulih. Suba kéto, né saduri lantas méméné ngalih I Tua Kuning, ditu I Tua Kuning sanggup. Mémé, durusang mémé lumunan ngamargi, Mé. Yén sampun kéto, pikeneh i bapa, titiang jagi sairing mémé. Durusang mémé lumunan. Majalan kunané I Pudak. Tur I Tua Kuning sadangan nunun. Tuun uli tunun malih. Deh lakar ngenemuin bapané. Neked di tengah alasé. Ketemu jani suba I Tua Kuning ngajak bapa. Eh, Nyai Tua Kuning. Sing ada gunan Nyai idup dini. Cutet jani waké lakar matiang Nyai. Waké sing masa mapanakan Nyai. Rugi waké ngelah panak dua. Kéto munyi Pudak laut nak Tua Kuning. Mabaos. Inggih, Bapa. Yéning sampun asapunika, pikeneh Bapa kén titiang, titiang sairing. I Tua Kuning jani matianga kén bapané, kéwala sakondén I Tua Kuning mati, suba kajemput olih widyadari tur Tua Kuning patena ka swarga loka. Sayang makelo jani, I Pudak suba sayang tua, sayang lingsir, suba liu penyakitné jani tua, asam urat, kolesterol, darah tinggi, kondén bin Amayan. Darah sing. Sing ada nak ngruan, sing bisa majalan, sing ada nak ngurusin. Sayang sué I Pudak pantes mati. Inggih, dané sareng sami. Wantah asapunika sané prasida atur titiang. Antuk satuan tiang punika, mangdané kaambil suksmanipun wontenipun wiakti. Inggih utama iraga, mangdané iraga ngaturang suksma ring Ida Sang Hyang Widhi antuk paican Ida. Yadiastun napi sané tunas iraga durung prasida kapaija, ngiring suksmayang. Sané kaping kalih, mangda sareng sami iraga ngres malaksana sané becik, mangda becik pikolih iraga. Ring alit-alit sami, mangda sami nggih nglestariang budaya Bali, aksara Bali, mangda nénten kantos punah. Inggih, titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.